Di qua, come di qua. Sempre, ciao, trovali. Giuseppe! Sì, verso destra. Ciao zia, ma devi girarti. Che bello che te si de spale. Sì, no, sì, girati, non so cosa vedi. Girati di 45 gradi, vai, verso forza, destra. Vai. Ecco. Eccola qua. Eccoci. Adesso te vedo ben, Giuseppe. Hai dei fan ovunque, hai spopolato. Lo so. Me son fato dar anca la pomata, me fora tuti i fan dapartuto. Ma respira. No, i fan da ovunque, dapartuto. No, ma parlavamo di altri fan. Intendevo un attimo. Però, vabbè, insomma. Parché me sa che vai a picante. Ah. Vabbè, i fan sono un po' come anche i follower, hai anche i follower? Quando s'era zoina, ecco, i follower dela crescita, diciamo, e ne aveva un po' qua, un po' qua. Sì, certo. Me n'aveva uno sul naso già. Anche, anzi, che se sta a ciuparlo. No, vabbè, no, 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 no. Adesso... Te go visto Sanremo, Giuseppe? Te lo piaso? Sì. Insomma. Te go visto a tochi, seto, Sanremo, Giuseppe. A tochi? Sì. A tochi. Sì, parché con to zio no se pol vedar gnente. Ah, no. Che se ta baucare, se ta... Ah, sì. E che dixe su tuti, e varda quel lì come l'è vestìo, e varda quel là che cavei che galo, ma elo vestìo da omo, elo vestìo da dona. Vabbè. E quando el canta no se capise gnente. Vabbè. Oddio, un po' c'aveva anche ragione. E parché no ciameli mia i nomadi? Beh, ma i seita a parlar, no canta mai nisuni. Ah, el fa ben i totani a vardar Sanremo. I totani. Vabbè. Alora se no se fa, o vao in cusina e me la vardo co la television picenina. Ah, sì, in bianco e nero? Ce l'hai? Che no se vede gnente parché la ga ancora el tubo catolico. Catodico, no catolico. Che ga meso stranfier to zio pa ciapare el coso digitale, te vai, va. Te piaseli, Giuseppe, quei che ga vinto? Insoma, dai. Bianco e Mahmood. Blanco, Blanco. Sa cantarli la canson, come se ciama? Peldoca, come se ciama? Brividi. Peldoca, come se ciama? No, brividi, brividi, brividi. No se capìa gnente, no se capise gnente de quel che dixe. Invece a mi me piaxea tanto quela de Gianni Morandi. Piaceva? Sempre belo. Ti piace? No vien mai vecio. È vero, è vero. Vero. No come to zio, che par me nono. Anca Massimo Ranieri. Bravo anche Massimo, che bravo, sì, che bela. Eco, quel sa inveciar. Quello un pochettino sì, eh. E che somea a Bruno, anche se vede che i è piturè. I le ciama, chi era i le ciama così parché se dà ancora el nero. Ah, ok. Che ormai 80 ani se dà el nero, che anche se vede che i è piturè, Bruno. Tropo nero. E la cosa Zanicchi, sì. Te la piaxù la cosa Zanicchi? Sì, la Zanicchi. La diva, insomma. Sempre affascinante. Anca quela che te piaxea a ti, Giuseppe, era? Chi è che... Quale? Che te gavevi tute le fotografie in camareta. E chi era? La cosa Muti. Ah, vabbè, Ornella Muti, beh, quella, insomma, quella aveva il suo... Quando te scominsiavi a guardar i film con quela lì, te portavi i ociai. È vero. Se te basta, te vai fora del gabineto lì, se sento te lo fa, aspeta, ma Giuseppe, l'è feto bele le carte. No, vabbè, adesso dagliela, eccola questa qua. Vabbè, giovane. E la canzone de quela Nei dei nela piatola, te l'è piaxuda? No. Scusa, come qua? Com'è? Quela co la Donatella Retorica, te l'è piaxuda? No, Rettore, Rettore. Ma la m'è sempre piaxesta a mi la Donatella Retorica. Beh, è sempre stata fortissima. Sento, ce l'ha che somea, te la ricordi, Giuseppe, quela che abitava de sora a Piero Smorsa in Pisa? Scusa, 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 chi era Piero Smorsa in Pisa? Dai, te ricordi mia el Piero Smorsa in Pisa? No, no. Quel che quando el te parlava si sta a farte così col deo, el te dixea: "Ti, ti, te..." Ah, ok. Aspetta. Vabbè, salutiamo Piero Smorsa in Pisa, allora. Vabbè, te, zia Lidia, sei veramente una mattacchiona, eh. Dici che... Forse riusciamo ad andare avanti con la puntata, eh. Beh, hai visto? Sì, dopo... Come se ciama quela che lavorava al supermercato lì in Corso Milan? Ah, la Giusy Ferreri. Quela lì che lavorava a l'Esselunga. Sì, sì, è vero, è vero. Quando la canta, par che la ga un paneto in boca. Quela no la m'è mai piasta. Non posso darti tutti i torti, eh. Non ti è mai piaciuta? No la m'è mai piasta quela lì. No, niente, insomma. Niente, niente, no, no, vabbè. Son bona che la me piasa, varda che... Vabbè. No, me è piaxù quel che s'à batesà. Achille Lauro, sì. Sì, che lì tuto scarabocià in facia. Sì, sì, sì. Che te me si vegnù in mente, Giuseppe. Ah, sì? Perché? Sì, che quando to zio se imbriagava, che se indormesava soto al persegar, te ndai lì a piturarghe la facia coi pennarelli carioca. Una scatola da 12 che te gavea regalà, Giuseppe. Esatto, sì. E dopo mi te sentavo co l'alcol a tirar. Fantastico. Che l'era tuto infrusinà, che gavea da ndar a lavorar. Anche mia figlia fa così, eh. Anche quando so sveglio, purtroppo. Vabbè, zia Lidia, dobbiamo salutarti, purtroppo. Pasa a catarme, Giuseppe. Sì, sì, paso, veniamo, paso. Guarda, el vaseto dove te fasei le cache. Ma anche no, grazie. In collaborazione con Roldo e Carrozzeria Verona. Vado sicuro. Mototaxi, i fattorini di Verona. Airforte, la Fal.0 Serramenti.